Kɛ gɔaa. Ni bä rɔ nyɔk luɔc rɛc. Min dan cɛ te mi ci dueer rɛydɛ. Ko jɛn la wee luɔc ni title ɛ walɛ ca kɔn ruac kɛ jɛ kɛ title wun dɛŋ ɛ dan. Jɛn la wee luɔc jɔk so dee na la na confuse cäŋ ni mɛ ci wä ruac kɛ pan kɛ cɛ ben kɛ jɛn that way. Dee ca nyɔk mi wan ni dɔŋ bɛ gɔaa kä wee jiɛ wä nyɔk bɛ ŋot bä dɛk. So wan kä mi dan ca kɔn lar mi dan ca lar wun ni Pal Col cɛ lar wun ni cɛ tuar wun jɛ ni. Cɛ wä jak ga̱a̱c ni cuarɛ ɣä ŋuaŋ ɛ ni bä ku yuɔr jɔk ŋuamɛ. Ci puɔ̱nydɛ dual ca la̱t duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱n ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n mɛ wi̱i̱ wi̱c ɔ ti rɔɔdu gɔaa. Riet ni mɛ kɛ kui̱ kun ni tämɛ ciɛŋ kä ti la cɔl i̱ online. Cikɛ bec i̱ bec. Ti naan rɔ kä ɣöö mi ci lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ca wä lo̱k ram mi in state kä bec lɛ cɔl ji̱ mi dan. Ni dan i̱ ci lar tëëk mi dee i̱ lo̱k rɛydɛ. Bɛ cu ŋuk ni rɔɔdɛ la wä kuoth ji̱ kä nɛn gua̱a̱th ɛ run ni nɛy thi̱n ci la run den i̱ lɛ kuoth thi̱n kɛ gua̱a̱th kuoth lɛ. Ci gua̱a̱th dɛ wä. Ci duɔth ni gua̱a̱th luek. Kɛnɛ lat malä. Jɛ ni mɔ kɛ kui̱c mɔ dee yɛ lat lät yɛn ɛ ɣɔw kɛn kɛ ŋäc kɔnɛ. Wecdan ro̱l nuɔɔrä mi kɛt kɛ kurum kuoth kɛ män. And then mi kɛt kɛ bul kuoth naarɔ. Mi ciöt yɛn kuoth ni gaat ŋak mi ti kui̱c mi rɛk yɛn nyalɔ. Kɛt nyal dit kun na kuɛɛr ŋä jɛ kɛt ni man ni kiɛ man thun kiɛ, I mean, kiɛ nyɛk ni man. Tin te kui̱ luaak kiɛ man puɔ̱nyni kiɛ guan bɔ kiɛ gaat man. Luɔt culture an tha̱a̱ŋ gua̱n ni canɛ naŋ ca dee lar culture jiɛk ɛ culture gɔaa. Duni tɔ̱ rɔ tekɛ thi̱n kä cikɛ rɔ ŋic kɛ kɔn. Lät kɔn kɛ pa̱ny ni kɔn. Min kualɛ ri tëëdɛ mɛ kɛ kui̱ kun nɛnɛ yɔ tuaari ti bä ko̱t ti cä ko̱t lɛk ti gua̱n diaal ti nyin ŋuan. Ti tuaari kui̱ ciŋ thi̱n, ti tuaari kɔn ji̱ käny duaar thi̱n, ti tuaari ji̱ pan gak thi̱n, tuaari lɔɔk gak thi̱n. Kä te rɛydiɛn kuëth mi di̱i̱t. Iyɔ ji̱ ram mɔ ca guur kɛt kɛ ca dämuɔr kɛt kɛ guɔ kɛ ni̱n ti ci wä mi wi̱c wä liŋ cu gak kä ko ciɛ ɣän cak mɔ. Lat ni la ibɛr ni mɛ kɛ kui̱ kun nɛnɛ irun mi naar pär bɛ̈k rɛydɛ. Ba kɛ jɛ kɛ thiak cikɛ bi lɛ riaw kɛ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Mani ji̱n mi biɛ lath bä gua̱a̱ ti thi̱n. Ko nyin kɔn cikɛ thuk lɔr baŋ gua̱a̱ mi bär. Di ni jɛn ku kɔl tekɛ ŋaŋ nɔm mi diaal ti nyin ŋuan kɛ kui̱ kun nɛnɛ la ram yor ŋäc ram ni waŋ maacdɛ nɛ mɛ cɛ liŋ nɛ mɛ dan ca lar ni. Mi ji̱n lar yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan in gɔaa wa yɛ yɛ kac ni mɔ dundu ciɛ thuɔ̱k. Jɛn kulɛ te nɛ mɛ luɔt ɣöö ɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bia pälä kɛ te tuaari ti dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ gaak thi̱n. Duundɛ mi ɣöö gaak a te rɛydu. Kɛ ɣöö ciɛ cak kɔn nɛy ti ca cak ni wan. Duundɛ language dan go̱o̱r kɔn banɛ keep alive. Ɣän ni jɛn ɛ täämɛ bi dɔ̱ lɔny buɔy bɛ tuar in dan in go̱o̱rä wun in i̱ bɛ kɛt bä lath rɛc. Kä tuar mɛ thiec jɛ dämandan kɛl ni Bol Cuɔl Lual cɛ go̱o̱rä wun jɛ ni bɛ liŋ kɛ mëë dan kɛ kɔn run dan cok te kɔn ca kɔn lath rɛc. Duundɛ cɛ gua̱a̱r di min te thi̱n cɛ kui̱c. Kä go̱o̱rä jɛ bä ku nyɔl rɛc kɛ bä cu to̱o̱ŋ ŋuak tin kɔn in bi wä wä. Kɛ kɛn pek gua̱th bëë kɛ kɛn tuaari. Ti tɔt ka̱n thi̱n ti bä yiëk la̱th rɛc. Mi cäŋ ca la̱th rɛc rat diɛn ciɛ riɛk kɛ kui̱ kun nɛnɛ. Mi ci wä ci ram mi ci wä jek kɛ tuaarɛ go̱o̱ri jɛ biɛ kɔp kɛ message lu. A jɛn the same thing kɛn ɛmɛ. Cäŋ tekɛ kä website kɛ kɛn kä mi la cual Facebook ŋot gɔaa kɛ wä nɛnɛ. Bä nyin kä keep kɛ ɣän cä library cä rial kä kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ tɔrɔ bikɛ te thi̱n. A la ti cual collection. Te di banɛ dɔ̱ luɔny buɔy wut mi ci tuar gɔaa banɛ liŋ kä tuar dan la mëë kuat ka̱th ti mi la keep kɛ jɛ. A jɛn tuar bɛ tuɔɔk ni tuar. Ɛn ɣöö ci ro̱l te wany wany ɛn ɣöö mac dee kok dee. La te la dɛŋkɛ. Mi wä rɔl jiɛɛn bia lɔ duɔth bi nɛy ti buɔ̱m wi̱i̱diɛn. Jiäk diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar. Kä mäni gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar cäŋ ba kum jiäk ba bɛɛr yath piny jɛn bɛ tuɔɔk kä gaat nuɔ̱ɔ̱r. Gɔy diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuar. Cop nɛy i̱ täŋ cukɛ ben ma ja̱a̱ŋ Bäkɛ rol bunyni guɔ̱ɔ̱r kɛ tuŋ ker nyaaŋ. I̱ ci luäk jɔɔc kɛn diaal ma gɔ̱a̱r. Töl duɔ̱ɔ̱p di gaat nuäär. Gɔc diaal bikɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ nuɔr. Nɔmɔ tuar mi tekɛ meaning kɛ ɣöö mi ca predict ni kɛ kɔr gua̱th mi bäär ni kɛ dhämɛ ni anyanya wan ni wan. Kä ci gɔy kɛ diaal cikɛ lɛ ben tuɔɔk kɛ tɛmɛ. Tɛmɛ rol bunyni mëë dan i̱ cɛ lar kä ca lar ŋu dɛŋ jɛn ɛn. Ci ku la yat kä kɔn jɛn cia cuec, te dɛ dan in ku kɔn lɛ luäk ɛ tɛ ci go̱r gɔr gɔr kɔn. Ci luäk jɔɔc kɛn diaal ma gɔr töl duɔ̱ɔ̱p di gaat nuɔr ko. Mëë töl jɛn na dɛ duɔ̱ɔ̱p bunyni mëë dan töl nyany wan töl gaat kɔn. Ti ŋäc kɔn ciötkiɛn kɛn diaal riwdiɛn diaal kɛ jak ga̱a̱c ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ci yiëëdiɛn jiɛn. Ŋäc kɔn Gat Lual ni wä Pal Lual, ŋäc kɔn Doctor Gɛt Jäl. Ŋäc kɔn Pal Puɔc, Pal Puɔc Mar pa yiëëdi jiɛn kä Jubä. Ŋäc kɔn Jɔk Ŋuany Dhiök. Gaat kɔn ti nyin ŋuan ŋäc kɔn, wut a yɔl Pal, ɣän. Ŋäc kɔn kɛ Pal, guan nyɛdi. Ŋäc kɔn kɛ, kä nɛy ti kɔn ni töl kɛ duɔ̱ɔ̱p, töl duɔ̱ɔ̱p di gaat nuɔr, kä nɛy ti duɔ̱ɔ̱p luäk kɛ 1968 kɛ 65. Ci wä ka Addis Ababa kɛɛl kɛ Gat Col ni Mak. Tämɛ ci duɔ̱ɔ̱p mɔ cu ɣööŋ jɛn ci kɔn bɛ nööŋ ni thi̱n kä jɛn nɛ kɔn ni thi̱n mani mi ciɛ wal jɛn ni tuɔɔk ci wä ba töl. Jɛn kulɛ tekɛ tuar wä ni banɛ rɔ pal piny. Bia tuar mi liŋ kä tuar mi bi wä thuɔ̱k ci ji̱n Bol Cuɔl Lual diɛw jɛ. Ci jakä mac dee mi daan dɔ̱ŋ biɛ cu jek kä mi wee te ken jek bä jek kä ji̱ cie ruac jɛ ci kɔn lat. Ɛn ba rɔ pal piny banɛ tuaar ti banɛ kɛ liŋ kɛ ɛ culture an. Lɔcdɛ la tɛth kä mɛ lɔcdu la tɛth mɛ lɔcdɛ la tɛth kɛ kui̱c ɣöö mi ci jɔwdan. Culture an mi ci liŋ la lɔcdu a tɛth la piny lät mi jɔw nuɔ̱ɔ̱r ram mi ruac kɛ thok naath mi ci liŋ. La lät in kɛ go̱o̱r jɛ bi nɛn ni ŋa̱ni mi. Kä bi tok dɔl. Hello, Gat Boy, bi tɔt tɛmɛ, tɛmɛ bi tɔt dua, Gat Boy. Kä kɔ, kɔn ciɛ mɛ niaŋ, kä kɔn ciɛ, kä ciɛ liɛm. Wut ciɛ liɛm, kä ɣaa, kä ciɛ waŋ. Jɔŋ jɔŋ nyaŋ a tɛk a guäth la wee wee, ciɛ kɛ lät tɔl, ciɛ kɛ lät mi tɔt cuut. Bɛ dee kɛk ciɛ kɛ lät lik kä lul dɛɛŋ. Ɛ kuɔr mi wä la mac a guaga. Kuɔr jaŋ nhial bi cawä. Bi piny lɛ wany wany. Bɛ mac a kɔk dee ruac ila dɛŋɛ. Duɔr rɔl jiɛn bia lɔ duɔr pele dɔ pom yi jiɛn. Jiɛn dial duɔr tuɔŋ wi nuɔr. Ma gɔy dial bikɛ tuɔŋ wi nuɔr. Cäŋ bi kɔn kumɛ cä. Ka ba ber ya piny bɛ tuɔk a gan nuɔr. Gɔy dial bikɛ tuɔŋ wi nuɔr. Lɛp kä ni cäŋ cukɛ wä ma jaŋ. Wä bä rɔ ni buɔk tu kɛn nyaŋ bä tɔɔy kɛn dial ma gɔr. Lɛ buɔk dɛ gan nuɔr. Gɔy dial bikɛ tuɔŋ wi nuɔr. Cäŋ koro cuay lu duany ma dɛ gɛ thol ŋäc ciɛ wan jɔr. Ko nɛn ɛ cuay lu duany ma dɛ gɛ thol ŋäc ciɛ wan jɔr. Ŋäc ciɛ wan jɔr. Ɛ dee min waŋ dɔr bɛ cuɛrɛ dial kɔn kɔn. Bɛ bi duaŋ yɛn a go̱o̱ny ga naar yɛn diɛ lɔcdɛ wä la bä kuɛrɛ ni cä bi pek dɔɔr kän wä naar dak. Wä bä wä tim ciɛ cɛ wä jɛ. Mëë ca go̱l ɣän kan bap. Kuɛrɛ gaŋ wa kɛ ben ram mi cul ma aj mɛ cä wä ka cuɔ̱ŋ bi pal kuɛrɛ. Bɔny cuɔ̱ŋ bä kuɛrɛ. Bä kuɛrɛ bä wä kɔ bol kɔn jɔk ba. Ja ga̱a̱c ni bä duaŋ ko̱r yɛ dɔ̱ŋ bä ma kir. Kä bä rɛɛ gatdɛ. Kä nɛ gulɛ kuay. Kuay ca la jɛn. Kuay lɛ ni wi̱i̱ yɛn ŋɛ cä ko̱r. Bä wee dee. A kuäär wee yɛn bä yɛ bä diaal. La bä kuɛ mi lɔ guɛ yɛ kuɛ mi. Mɛ duɔl lɔ kiɛŋ ca päl ki yɛn duŋ bär la tëë ni lɔc. Ni ran dɔ kiɛ ga̱a̱c. Kɛn duɔl ki mi jiɛk. Wee lɛm dɔŋ guɛ mɔ. Kuɛ nyɔt kuɛ jiök mɛn dap wä thi̱n, thi̱n ni wä dee lɔ wä ta̱a̱n di wä dee mɔ. An cɛ juɔl dee pat kä raan cäŋ ɛ bä cäŋ kɛnɛ loŋ ŋa̱a̱. Ni ka yɛn gak wee da. Ba ruɔt kɔŋ yɛn ɛ jɔk ma ka̱n duur yɛn ɛ bɛɛr ram mi gat luk. Luk dee wä. Kɛ yo̱o̱k kɛ jal. Däŋ na wec baŋ kac kɛ baŋ yɛn wee. Ram da̱a̱ dɛŋ mi dee tuŋ ram mi kɛ juk kɔal ŋa̱a̱. Da̱a̱ waak kɛ kuoth la pa̱a̱r kɛ cuk. Ti tuunɛ luɔ̱ŋ a pal wa yɛ kɔrul ciɛ ŋuɔ̱n kui̱ lɛŋdɛ. Ciɛ rum dak a wan ja̱a̱ŋ. Nɛ tu cany tuɛɛl. Mëë ca rɔ thiɔ̱ŋ kua cɔk cɔl jɛ bɛ tuar ga̱a̱ny. Cu kärɔ moth kap a kun. Ca gui̱c yɛ moth kɛ mun muaat. Ni wä thiɔ̱ŋ rɔl mi yɛ jom mi la kal. Kɔn nɛ jiɛn lam ŋɛ kueth ca kɛ na ba̱ny kuer. Cu nɛy cu ciek ɛ ben. Bi ram a gɔl a gual ni mal ni kuath. Ma go̱o̱nyɛ cuaŋ ti mi ci wee dul. Cäŋ lat mi jiäk wee guur a gaŋ. Ci wec a dɔm piny a duer mi dee cuɛt bal wär. Ci kual yön a dɔk gɔaa. Dak a duec mac mi di̱i̱t. Dak a bɛr yön a ciɛ jɔk kɛn ga̱a̱c. Cɛ wɛl wal kɛ muɔth gaak cu gua̱r rɔ gueny ci tuan in dik. La ga̱a̱c yök a päl in jɛ gat jɔak. Mɛ ka tɔ tuany wuu. Tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni duɔth kɔ go̱o̱r dee kä man ma jak. Tuac bi ga̱a̱ŋ ma gat nya tuac. Kä ga̱a̱c ŋäth kɛn gua̱c nyääth ma gua̱th kuun. Gaan ma lɔc dee dieu cäŋ ɛ kal ɛ yio̱w nɛɛn ɣɔ. Tuɔ̱ɔ̱m i̱ thurɛ dieu yɛ kɔr yɔm. Cuak ŋuɔ̱n can liɛm gat ɣä thiɔ̱ɔ̱r ruac kɛ lia̱a̱ kä böth. Wä nɛy ni mɔth ni kɔmɛ ya mi jiääk ca nööŋ. Cuɛ da̱c cɛ ben yɔ̱a̱t ɛma köör bi taŋ cuɔl rɔ bar. Kun bol yɛn köör yɔ̱a̱t ɛma köör bi taŋ cuɔl kɛ wee riääk. Kɔn ɛ gat wec kɛ caŋ lac cuec nɛɛni a pol. Kuɛ rɔ juɔ̱ŋ moth. Kɛ duer raan ŋä mac. Cɛ moth kɔl yuk gac ɛ luɔ̱c na a thip ram ɛ thil lɔc mɛ bɛ kɔl bɛ luɔ̱c. Kɛ bak jɛn ɛ luɔ̱c yɛ. Wee yɛn jäl yɛ bɛ kɔr ŋut wi̱c ciɛ dɔ̱k jɔ̱ɔ̱r. Ba lul mɛ nyi liŋ. A Yecu duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱k ci mi dikɛ li̱w wi̱cda. Yecu kɔn ɛ yuɔ̱t duut däk ji̱ mɛ ŋuɛn ci ŋuɔ̱n kɛɛl. Cakɔ lɛ li̱p ɛ gɔaa. Wun ɛ ruɔ̱th ciɛ kɛ mac bi nhiam kuäär ci rul cu duɔl mac na kum. Ni wun lɔ bä ram duar ɣɔr ɛna. Li̱w wi̱cda ci ɣän nɛy kɛ lëëp kɛ tuɔ̱n mi gɔ̱r ko̱o̱r. Cua ji̱ luäk bä nɛy bä ma̱a̱ wi̱cda. Ciɛ wec mi bak a ba̱ny raan ɛn dhɔl bärɛ nɛn ɛmɔ mi ci naar ɛ luäk ɛ gat tuɔ̱n mi rɛ̈t kɛl bä lac ɛlɔ̱ŋ. Ci ŋuɔ̱n kuuŋ mi ci wä dual cua wä ri̱t kɛn ɛ yio̱w kɔl. Ci nɛy diaal diɔ̱k dual. Cu kɔn diaal jal bä luɔk ko̱r ɛmɔ ni ji̱ wä dual tuɔ̱ŋ kɔn ɣaar derɛ jiëë. Ca na go̱o̱r kuɔ̱ny ciëc ɛ kuaŋ. Ci dual wan tëëk ɛ gua̱th wi̱i̱ni kɛ nɛy di cämän. Cu lo̱k ɛ naak ɛ dual ci wän ɛ dɔ̱ŋ wän ci nyɛ kuäk ɛ päl yɛ daar. Yaŋ kɛ kɔk bä kui̱ yaŋ nɔŋ ɔ kiɛɛr wi̱i̱ thon ɛ kuur ɛ wi̱i̱ ja̱a̱n diaal mɛɛŋ. Wä nɛy kɛ kɔk ɛ yom ɛ yom ɛ ba go̱o̱r bɛl. Thol cär ɛ min diaal bɔr. Mɔ cɛ wi̱n ŋä tuar yom män kɛ diaal keen ca dee cien nyam cɛ lar go̱o̱r cu bakɛ jiŋ nyuur. Cɛ wä nyuur jiŋ. Cɛ ba wi̱i̱ kɛ marɔl bakɛ. Wëë liɛm dɔɔk ɛ ɣä kɛŋ mɛ bä nuɔr cäŋ taŋ li̱m ci ben ŋä wecdɛ. Ɛ ca dɔr kä ca pɛc. Ɛ wun mi ti ji̱ kä ti ti wun mi wä tɛr wun riali kɛ na ti wun yɛn lɔk. Wun mani nɛy. A kuɛɛr la kuaar in kɔl kuɔn wi̱da. Kä ma cuɛc kɔ kɔl yɛn. Cäŋ ɛ ma kɔ piny. Cuarɔ gaŋ kɛ cɔl dee mi ti rɛw. Bi thok mac dee wee ti yɛ mac yɛ. Cam tuɔn kɔ cu ci wet kɔ. Wä kumɛ. Ɛmɛ ji̱ ki kumɛ. Yaran kiɛ gueer. Luŋ ni arɛ kɛ cam ti ci rɔl maal kɛ ŋuŋ ma jiök. Kɛ nyal bɔrɔ ba tuɛ bi kɛn rɛw wi̱i̱ diaal ëë. Nyal bɔrɔ bi tuɛ bi kɛn rɛw wi̱i̱ diaal bɛ wee nyal kɛ tuar a wee nyal kɛ di nyal. Bi yaŋ ji̱ bi ji̱ bi nyɛ maal nuŋ käŋ di̱ŋ. Käŋ mi nyal. Kä ta̱a̱ kä duun bi ti luɛɛ a di̱ŋ ɛ lɔm nyam tua kä kueeny. Ca bi lo̱k bi dac ca lɔm nyal bɛ wee ruɔr wee kiɛɛr. Nyal mi gɔaa. Kal kuak gɔaa kɛ wee ba ciek. Ma jɛn nyɛ wee ba ciek nɔŋ walɛ kɛ gui̱i̱. Kɛ dee nyan. Ni kuën la duɔ̱ɔ̱r amäni täämɛ. La lo̱k ɣɔw da nyɔk ciɛ yɔ̱ŋ. Ciɛ dɔ̱r mi dee lom thɔw. Kɛn waŋ ni cuɛt in la tiet yet mi muɔ̱ŋ nyär. Ciɛ gɔm nhɔk a jɛn kɛn a guɔ̱r mi nyam mi dɔ̱ŋ. Ciɛ guur ka cuɔ̱ŋ i̱ yam muth. Kɔn ɛ ga̱a̱c cut kä ga̱a̱c nya tuac kä ga̱a̱c ruɔ̱k köör kä ga̱a̱c kɛɛc par yam la yäŋ a duel gɔalä. Ci mi ŋuɛn ram yɔ̱ŋ a kɔani. Dee man gɔalä kui̱ny mi ta̱a̱ jal. Tëëk ɛ ram ciek ŋak ji̱ ciek ɛ cuɔp juaak. Ti ciek ɛ yop gɔaa. Kɛ ba jɛ moth köl bɛ niɛn. Kuɔny dee jal ɛ duŋ gɔaa. Mi cɛ gɔl jac bi gaat dual lɔ niɛn ram luŋ jal köl luŋ. Ni ram mi maar kɛ nuɔɔr. Cɛ niɛn dhɔr mi yɔak kui̱ rɛy cieŋ gaan lɔɔkä. Cɛ niɛn mi jiääk cɛ niɛn thɔɔk ɛ dɔɔr. Cɛ niɛn bath. Wä ca lɛ mi kä. Kɛl cɛ bɛ lɔ raar i̱ wä diɛn ɛ thiec thiec yɛ thok lar mi go̱r wä ca la bal cɔɔr. Mi thok ruac wun di a di̱t ɛ yaŋ. Lɔw yɛ kä cɔw di tui̱n kɛ nɛm bɔth i̱ cia ŋuɔɔk. Kɛ lɔw ɛ cam kä ni kɔk pɛl kɛ ben yɛn ki̱i̱t. Cu wi̱n ɛ cieŋ ɛ lɔw. Ti lɔam ni ji̱ kany. Ti cam tuɔɔr rɔɔd i̱ cuŋ ɛ ciɛl ɛ kɛ go̱o̱r. Ti ciɛ tiɛɛr mi ya gɔ̱ŋ wä wul ciök. Ca nhɔk ni nyɛ ga̱a̱c kä rɛn da̱a̱c ma cuɔth kɔaŋ a bɛ yɔ̱ŋ bɛ nyuur kɛ gɛw bɛ tiɛɛr ɛ wee cio̱k Yecu. Nyaŋ ɛ buɔ̱m ɛ guɛc ɛmɔ. Ci lɔcda ba dhul cuɔɔr ɛ wut. Kɛnɛ mɛ baŋ cuakä gaak ɛ na yut tha̱a̱ŋ nɛɛnɛ kɔ dual. Ca ri̱c ɛ kɛ lua̱a̱. Ca randɛ yak gua̱a̱dɛ. Tëë ca dee ka̱n kä tuɔth. Ci wut ɛ di̱i̱t jɔw mɛ bäri bäri ɛ Padaŋ. Ay cuɔl mëëdan. Cuɔl mëëdan ɛ wut nyiet kä wut ko̱o̱r. Cuɔl mëëdan la wut nyiet kä wut ko̱o̱r kä muɔc ran kä mi̱eth. Ko̱r cä päl kä ciɛn mi muɔc. Pɛl nath cä nɛn bi ɣän pek ɛ gaat bäy. Kɛn jal mi nin waaŋ. Kɛ ŋo̱o̱c lɔcdidan nyɛ na guic la yäär. Bi wä la ma lual wi̱i̱ wan kɔɔk. Ku kuec wi̱i̱ ki̱i̱r kɛ lëë kuur bɛ lɔ duɔth piny nɛ rɔ kɛ bärööny. Bi ram mi dɔŋ ɛ ŋuɛɛt. Cu dɛɛŋ yɛn ɛ tɔ̱ lunɛ wi̱i̱ kuɔt kä cuɔ̱ŋ kui̱ ci jiöc. Cu dɛɛŋ yɛn ɛ tɔ̱ lunɛ wi̱i̱ kuɔt kä cuɔ̱ŋ kui̱ ci jiöc. Cu ji̱ mɛm jɔk yuan yuan cakɛ nɛ mak luk mi buk kɛ dee wam. Cu kɛ guut kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Cɔk kɛ wec ciɛ lo̱c yɛ kuny. A wee dee ca mat a muɔ̱ɔ̱r kɛ nɛ gɔ̱n. Man mi tɛn dɔɔr mi jiɛn mi dit man biɛl pal kɛn to̱ny bɛ̈ɛ̈r. Tëë wal mi nyän yɛ dɔr jiök. Mi cɛ jɔk wa jal. La kɔk bi pua̱ny kɛ miɛɛc kɛ wat. Jaŋ ba kɔk cɛ nɔŋ mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ka nɛn. Mi kɔk a moc dɔɔr. La cɛ kɛ jiök ɛ ŋuɛɛt. Kɛ la maar kɔn ɛ nuɔɔr. Kɛn wat baŋ tëë kɔn mɛ nɛ wat ci kɛn ɛ bär ca nuɔɔr. Ci kɛn wee a dieth. Ci wec ɛ wec nyaat kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛn ɛ wec mi dɔŋ wee ram wee nööŋ tuk. Ci nɛ ruac dɛ guɛɛr pee bä tɛr mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ ruac ɛ bap ɛ yɛ luny. Dar wee dac ci ka wuni di mal luɔ̱ŋ nyiet kä moc. Mi nyi wän ŋee tuk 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 ŋee ni mi di̱i̱t. Bukɛ loc ci ciɛŋ ŋee wän. Wec cɛ lam a ba ba man pɛ lɛr diaal kɛ lo̱k a biet. Lo̱k yee. Cɛ wee lam a ba ba man pɛ lɛr diaal kɛ lo̱k a biet. Lo̱k yee. Ci cɛ kɛ waŋ kuɔth ma lɛ bi ci wel ci wee cɔk kɛ diaal dɔk ci ni yi duɔrɛw. Cuɔ̱c luaatdä tuut tuɔɔc nyɛk nyɛɛk kɔnɛ ji̱ lam. Cuɔ̱c luaatdä tuut tuɔɔc nyɛk nyɛɛk kɔnɛ ji̱ lam kä jɔɔc nyɛk kä gɛl tɔn wi̱c a yiëër bi yaŋ laak bi ben ciɛk bi ciɛk wi̱i̱ lany in. Ma ruac kä ko̱r ma man ko̱r ca pɛy di di leni kuni. La ruac kä ko̱r ma man ko̱r ca pɛy di di leni kuni. Ruac kä ko̱r ma man ko̱r ca pɛy di di leni kuni ko̱r wuröm. Li̱bä go̱l wuni ya loc jiɛn jiäk täŋ naan rol baaŋ ma ram ya kui̱ mɛ kuan. Ya duɔ̱ny ma yɛn ɛ käät pal nyaŋ bɛr. Ku rial cuɔɔr kɛ tuk ciɛ thia̱a̱ŋ la ri ki cieŋ kui̱ di yi̱i̱. Ni ŋuɛn lɛk yɛn yɛ tin. A tuk nɛn lɔr kɛ rac cɛ nɛ tuɔ̱c gan wäär ɛ pen kɛ cuɔɔr lɔw. Mëë wec mi te ŋaŋ nɔm mi nɛy kal ŋuɔl luɔk kɛ duec bi pen ɛ jiɛm marɛk. Na tuɔɔk lo̱k ba miɛɛt cäŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ nɛy bi kua̱r caap ɛ moc baŋ rɛɛ. Bi duer bi di̱t wi̱i̱da. Dee wec rɛy liɛm ɛ naŋ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ riaal wec ɣa̱a̱n bi tuɔɔk. Wec luaak kɔc liɛm ɛ naŋ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ riaal wec ɣa̱a̱n bi tuɔɔk. A ban luc raar yɛ wec mi dee thuɔ̱ɔ̱n ɛ gaŋ. Wec mi te bɛ̈ɛ̈c kɛnɛ liɛm cakɔ mat kɛ puɔ̱ny kɛ guay kɛ gua̱th thɔŋ kɛ pa̱a̱r. Yiëë lualɛ dee min di̱i̱t tuɔ̱ŋ ɣa̱a̱n cop kɛ thok jakä jɛ buɔ̱m yɛ yio̱w rɛ̈ɛ̈ŋ ma kaal ɣän wa̱a̱ yɛ ji̱n kui̱ni. Cɛ buɔ̱m ni nyuuth kuun kɛ cin ɛnɔŋ yaŋ ɛ kɛ nath ɛ ciɛk ɛ cua bil. Cɛ wun luäk ɛ lia̱a̱ mëë can ni nyɔt cua riɛl. Cɛ buɔ̱m ni nyuuth ŋa̱c. Thok dɛɛŋ cacɛ dee kuëë wun mi lac ciök ɛ ki̱i̱t ci lɔc nɛɛni jɛk. Ci lɔc nɛɛni da̱a̱ŋ waw. Wun mi ɛ nɛy ciɛ kɛ kuun kuëë mi ŋa̱c. Ciɛ tuŋ kiɛn kuɔn thia̱a̱ŋ. Ɛ wut ɛmɛ tɔɔr ki̱i̱t ɛ ciök bi na kɛc ci lɔc dual kui̱c ciɛ bul wuɔl kɛ wut kɛ ja̱ŋ. Kɛ mun nyuɔth kɛ piɛŋ ga̱ny. Ci wee ɛ däk piny tha̱a̱ŋdɛ kɛ yac kɛ nɔ̱ɔ̱n. Ci kuk jɛ ji̱n kiɛɛr. Kɛ caŋ wec jiɛn ŋi̱c jiec. La na kuɔr ɛ baŋ ma ram ciök köl köl. Mi la wek lɛ te wee kɛl mi kɛn ɛ pa̱ny wär. Cɛ raandun ja̱ jur cɛ mi kuɔr kɛ riet ɛ dɔɔr dɔɔl baŋ. Ci wee a kuɔr ɛ nun tin bia lac. Cɛn yi̱n nyaaŋ ca bɛ tuany nyal a nyal kuëën ɛ kuäär nɛy. Cɛn yi̱n nyaaŋ ca bɛ tuany nyal a nyal kuëën ɛ kuäär nɛy. Cɛn yi̱n nyaaŋ ca bɛ tuany nyal a nyal kuëën ɛ kuäär nɛy. Yɛ wurö mi com kuɔk jɛ kuëën kɛ kɛɛt. Na lum dak kuŋ na bɛ gɔl wurö mi wään. Cuar mi liɛl wuɔt ci yɛŋ ciek kɛ gi̱k yɛ mut. Ciɛ ka nyal cam kuëën ɛ kɛ diɛw kä cɛ lɔ̱ŋ ruacdä nyuɔn ɛ lɔ nyal. Nɔmɔ tëë cäŋ ruacdä. Ma gany a tuɔc ma gany a tuur wärɛ bɛ lɛt jiɛt ɛ nyuɔn a bɛ ram ŋɛny lo̱k. Nyɔk dan nya kuɛl la nya la nuɔ̱t kɛ ɣöö dee kɛ jek. Thil yan ɛ dee pa̱a̱r kɛ buɔ̱m wä dee leny jɛrɛ wä nuut wäl jiëë. Ɛ ga̱a̱ny ɛ puɔ̱t ɛ ŋuɛ̈t ɛ ŋäth nyal kä cin ɛ nɛn gaak. Wa köör mi ben duun naak ɛ yiëë. Tua̱a̱t diaal yɛ kɛ kuën man ni kɛn ɛ luɔ̱ny mi bi cin jakdiɛn yil. Paŋ wun ɛ ɣöö maarɛ tëë cɔɔkä ciɛŋɛ riee luɔ̱ny. Ci cäŋ dɔ̱ŋ nyɔkiɛn ci ɣän kɛ dee kuɛn kɛ duŋ mi kuany ɛ guɔ dɔɔr. A dee thiec ɛ maar. Cɔl gua̱a̱r ɛmɛn ku nath ɛ cam juɔ̱ŋ ci ɣöö dɛɛŋ dee rɔ guay kɛ nɛy baaŋ. Mi wa jiɛn ba diw. Lɔ wä dɔ̱ŋ lɔ wä kä bä dɛn kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱p. Lɔ wä dɔ̱ŋ lɔ wä kä biɛn dɛn kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱p nɔ wä dee ɣɛ tɛ̈ɛ̈lä. Wa tɔrɛ kɛ ba thi̱n. Tapɛ gɛw cɔalɛ ni röödɛ cui̱ bi ram gɔl gui̱ny ni dɔɔr. Gal wee. Man ma rɔal ëë thaal tëë nɔŋ tuar wi̱c cän la bäkɛ thaak ŋuan ɛ jek. Tuɔcɛ ba kuany cu kɔr ɛ rɛɛ diɛl ci ŋuɔ̱t jiöök bi̱i̱n ɛ ku tuar ɛ wäär. Ci luny cin tɔɔc ɛ ɣän. Kɔn ɛmɔ kuac ɛ cuɔɔl ɛ kɔn ɛ la ta̱r kenyä. Kɔn mɔ kuac ɛ cuɔɔl ɛ kɔn ɛ la ta̱r kenyä. Kɔn mɔ kuac ɛ cuɔɔl ɛ kɔn ɛ la ta̱r kenyä. Yiëk ram ɛ te nyal bɛ ji̱ ni dap ɛ gua̱a̱ jɛ ni nyuun ɛ yɛ maar ɛ ba cieŋ yɛn wä yuk. Ni luɔm nyɛ na päl nɔmɔ nɛ yäär. Pay culɛ kum thaar. Bi jök thiaŋ yoor yaŋ ɛ jɔk ɛn ɛ jiath yɛ kä wee jiök. Cɛ tuar wi̱i̱ yɛn buɔy thaar yɛ gar gua̱a̱r muc ɛ lek. Wee cua lam kä dee gar kä nyaal wɛɛ mɛ mɛ pen rɔ nyaal kɛn rɔ diw ɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ nyäl kɔr kɛ cɔɔt kä thua̱a̱n. Kiɛl puɔ̱ny dee kɔr cian ɛ doraar kɛ tuar wi̱i̱ ciɛ duɔ̱k cuuk. Kɛ ruac pɛlɛ ɛ baak. Gal bi riaar wun bi ɛ lɛŋ wɛɛt. Ba kɔ bul kɔ nyaŋ can yɛl nyaŋ wä dee cop ɛ lɔ nyaal. Cakɛ kiɛk kui̱ kui̱ wä. Cɛ dee wä kɛ luɛm ɛ gɔ̱r cu ki ciec ɛ thäli. Cɛ dee wä kɛ luɛm ɛ gɔ̱r ɛ cu ki ciec ɛ thäli. Kac mi gɔaa ci kɔŋ muc luɛɛ. Ciɛ kɔ ɣän tɔ̱n diŋ cäŋ bä ni kuën nyaal. Ma banɛ kɔŋ muc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɔc na ku tɛɛt in ɛ nyier pal kuëëni cä ɣɔɔ ɛ naŋ. Ɣɔn kɔk ɣɔn dɛŋ cäm na gɛt kä mɛ ram dee cuak cɛ diw tay. Mi gua̱n nyaal kuɔk ji̱ wec cam baŋ. Ma ji̱ nyieth la mɛc wi̱ny yaat. Kä ji̱ nyieth la mɛc wi̱ny yaat dee wec yɛ yiëë limɛ kɛnɛ bɛc dɔɔk kɛ riaal. Wec gua̱a̱ liɛm kɛ nath ɛ kɔn cop mëë ruac ni wi̱i̱w mɛ mɛl ɛ ruac di nyɔt kɛn ɛ kɔn jiɛk ɛ nɛn. Ci tuun neni dee duëël mi yiëë na. Tuun ciɛ man nyaŋ ɛn ciɛ man yɛn. Wec rial kɛ liɛm tɔ̱ŋ ɛn ɛ da̱ŋ ŋuan la kɛn dap ɛ ŋuɛɛl. Tuun yiëë na kɛ yɔal in ɛ jiɛk ɛ. Cɔw nyier ya dual dual i̱ kään diet pi̱i̱ ro̱o̱l. Kɛ cɔw nyier dual dual i̱ kään diet pi̱i̱ ro̱o̱l. Kɛ cɔw nyier dual dual i̱ kään diet pi̱i̱ ro̱o̱l. Cɔw nyier ya dual dual i̱ kään diet pi̱i̱ ro̱o̱l. Wa ma kuɛn ɛ gak guaŋ cɛ wä jɛ ni läny. Wa ma kuɛn ɛ gak guaŋ cɛ wä jɛ ni läny ɛ cɛ na cil yɛn duny mi cam wä dɔɔr cɛ lɛ cam mi wi̱i̱ yɛn biakä. Bar wal ni muun kaŋ nyaŋ galan. Ku jam ni ji̱ nyier mi nyam ci jɔk mi mɛ bi ji̱ kuan ben piny. Cɔw pa̱a̱t ɛ kɔn mɔl run diaal. Tɔ̱ kɛ yɛn wany wany. Mɛn tuaar wi̱c bi na diɛɛr a di jɔk ci ŋɔ wä dɛ lia̱a̱. Takɛ ji̱ lin mi gɔaa ci gɔm mi yap yap ci ku liak. Ɛ wee dɛ inyɛ nɛ la luɔm thi̱n. Ɛ wee dɛ inyɛ nɛ la luɔm thi̱n ɛ. Ɛ wee dɛ inyɛ nɛ la luɔm thi̱n ŋän ŋän ɛ cuɔl kɛ bul kɛ dee jäl kɛ ma kua juaac. Luɔm ŋän nɛ kɛ run diaal kal jiɛ run diaal dueer ti cuɛ wurɛ kɔn mac. Ti luɔm ɛ ɣɛɛrɛ rɛɛ la ŋuɔk ŋuɔk bandak. Kuɛn di̱ŋ kuacɛ luɔm nyal cɛ jɛ ŋa̱k kä li̱t yio̱o̱k kuacɛ ɣä wä kuɔ̱ɔ̱c. Cɛ bil thia̱a̱n ɛ luɔm nyal cɛ yio̱o̱k cum. Ci ni ci ru ci du. Cuɔ liɛp liɛp ŋuɛn ŋuɛn ya̱a̱ŋ kɛ ruac nyal luɔm nyiɛɛt ɛ jäl ciɛ nɛni. Cuɔ liɛp liɛp ŋuɛn ŋuɛn ya̱a̱ŋ kɛ ruac nyal luɔm nyiɛɛt ɛ jäl ciɛ nɛni. Pay ciöknɛ ni puɔ̱t dɔ̱ŋ. Ci lɛ ŋäc mi kuɛ kuɛ lɔw kɛnɛ ja̱ŋ jɛ laŋ. Pay liŋ ɛ ja̱ŋ kun päl. Cuɔl cɛ ŋuaŋ cɛ cuc. Camɛ naŋ ni ga̱a̱c jaak ca jɛ puɔt bärɛ pay ɣɔn narɛ ti ŋän kɔriɛn guɔ. Kɔriɛn ba guɔri dee wä liee. Cakɔ puɔ̱ny diɛɛk kɔnɛ cuɔl kä dee jäl kam dak kuënɛ bi nyin kɛ car dul. Cɛ puɔ̱ny bä nyam lum cuɔl kɛ nyam lum dɛŋ nyam lum tɔɔl. Nyam lum tuur nya ciaŋ nyam lum tuur kɛ duɔk kar wic. Nyam lum jiɛl nya dɛŋ. Ciɛ puɔ̱ny baaŋ. Nyam mi lum yɛl kɛ tuɔl waak kɛ kul biɛl nyamɔ. Kɛ cäŋ ci ni ben bakɛ bul jiö wä. Gua̱a̱t gua̱a̱t liɛm ta̱rɛ wuni ta̱a̱ kɛ jaat. Gua̱a̱t gua̱a̱t liɛm ta̱rɛ wuni ta̱a̱ jaat. Gua̱a̱t gua̱a̱t liɛm ta̱rɛ wuni ta̱a̱ kɛ jaat ɣän wut yɛ paŋ kɛ tɛn jal. Kɛ bul kɛ bul kɛ ga̱a̱c. Ŋa̱k kɛ wum dee jal nyuɔ̱ɔ̱r ken jal gua̱a̱l kɛ raar kɛ nyɔ̱ɔ̱ŋ la ma̱a̱t tuɔk kɛ no̱o̱ŋ. Rɛm kɔaarɛ ben. Ca bä yɛn kɔn ɛ tok ku nyaaŋ kɛ mac ruac. Kɛ kuac tɔk kɔn kɛ jɔɔt duɔ̱p. Yɛn ɛ wec cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lɛ̈k bil gɔɔk kɛ kun nyääk. Piny a bääc. Kun nyaaŋ bol jɔk yaal ca bä yɛn ɛ kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ nɛy kɛ wä nyin man. Nyääk kar bä rɔ naan nɛy ɛ ŋuɛn ŋäc a ko̱r ni kap. Nyääk kar bä rɔ naan nɛy ɛ ŋuɛn ɛ kɛ ca ko̱r ni kap. Nyääk kar bä rɔ naan nɛy ɛ ŋuɛn ŋäc a ko̱r ni kap. Ruac baaŋ ti lɛ ko̱r bä di nyin liɛl liɛl ti ram därä pä baaŋ bɛ jäl mi nyal cuak bɛ liɛl ŋu. Gua̱a̱th cual nyaar ruac ɛ ta̱a̱ kɛ ŋa̱k yɛ. Gɔl guäär ɛmɛn cɔl tɔ̱ mään ɛ bac buur yɛ gɔl baaŋ bɛ riɛm pua̱ny ni mat ɣöö. Bɛ rɔl mac ɛ bat ɛ ba lac. Bat ɛ wec nyuɔ̱ɔ̱n dɛɛŋ. Than luŋ di̱i̱t mi ciek ɛmɛ mɛ nen. Bɛ man nyaal a yi̱k ɛ baŋ bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ rɔl mac a yieen. Bɛ wä pek miɛth ti ja̱a̱n ɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ ɛ ba ben. Bɛ duaar ɣɔr ri̱i̱t ɣɔr. Kur nyaal duɔ̱ɔ̱r ɣɔr rɔl wi̱i̱ jiääk ci naath tuɔ̱ny ni cop. Wä lɔaacdɛ ca nyaaŋ mëë lar ɛ wee gua̱a̱ maar. Ca nyaaŋ mëë lar ɛ wee gua̱a̱ maar. Ɛn luäk ɛ jal ci li̱w ci yiëë ka ni nyin ti ci gan mɛn ɛ lo̱ŋ ya dɔ̱ŋ wal pa̱a̱t ci wä maar ɛn ba̱ny. Baŋ yäŋ kuëë na baŋ kɛt ɛn gua̱a̱l ɛ bi ji̱ nyiëëd ɛ dɔɔr guäth lo̱k kuëë nyaal. Lo̱k ni yäär yɛ dɔɔr. Cäk ɛ duɔ̱ɔ̱r nyal ɛ nyal kuëën ɛ kuëë ɛ ŋuan ɣɔw ni kɛɛl. Cäk ɛ duɔ̱ɔ̱r nyal ɛ nyal kuëën ɛ kuëë ɛ ŋuan ɣɔw ni kɛɛl. Ŋa̱c ɣöö ŋi̱eec kɛ diɛɛr ca lumdan kuɛnɛ nɛ dɔ̱r wi̱i̱ luŋ wei. Cuɛ gak gua̱ŋ lo̱k la ŋuɔ̱cɛ kɛ gua̱ŋ yɛ wä thak. Lo̱ŋ mi cu jiääk cu nyal lo̱c kuɛnɛ nɛ ɣöö jɛl moc ɛn da̱w in ji̱. Ci luɔm nyiëëdä päär päär ben duul näŋ na nɛy kɛ jok. Ku mi bi luum ma kuk ɛmɛn kɛ nupä. Ca ruac lat ca̱a̱r wec ɣöö kuur kɛ jɛn ba nööŋ. Ŋuɛɛda kuɛn dɛŋ kɛn nyɛr jɛ go̱o̱r ti kuën nyɛr ya gɛ̈ɛ̈k wä lia̱a̱r thok wä nyaal. Na ga̱y ma marɔ. Ca wä wä nhɔk ciɛ nyaal lɛ wä mar kuɔn mi thiec ji̱ wä rual. Lɛ nɛy thiek kɛ nyuun a ba thiek mi ŋa̱c kɛ nɛy rɛ cam manɔ. Wä lul bol can kaŋ yaŋ kuäär nyaŋ wal pal lɛ nɛy thiek kɛ yɛl ma kuan kɛl ŋɔɔk. Cɛ mac kany walɛ. Ku rɔl mac i̱ di̱t pi̱w ciɛ mɔl raŋ. Kɛn kɔn bul tok kun ci baŋ ni ɣɔw yaw cua yiëër kɔn ka lɛ̈ yo̱o̱ lut yɛn kɛn ŋän ni wiëër. Ŋɔw rɛɛ tiam la dhɔr ŋun yɛ pay. Kɔn a ga̱a̱c liɛk bä bol dɛɛŋ i̱ ti ŋɛn i̱ pi̱i̱ jul kɛ kɔn ga̱a̱c nyiëëc. Kɔn pal nyɛ wi̱i̱ kɛ dɛɛn tua̱a̱ŋ. Wec muɔɔr yɛ dee pa̱a̱r kɛ yiɛl ni nyɛ wi̱i̱ guur ti ram dee yi̱n nöŋ yaak ti ŋä ti jiɛw lo̱ŋ. Wec muɔɔr yɛ tɛ̈ɛ̈. Kuäär ti wee bä yɛn. Mi wa luny in jɔk nyääl ruac rɔɔd in nyɔk. Kamda kuëën ba buɔ̱ny mi lo̱ŋ buɔ̱ny mi lo̱ŋ jiaam kɛ geni kɛ tip kɛ liat in buɔ̱ny in na gi̱i̱t dɔɔc. Liŋ ɣöö yɛ pay ben ɛ bä nam muc kɛ ji̱. Ji̱ wi̱i̱da i̱ kɛn diaal ɛmɔ thoŋ ni liek ciɛ liŋ cɔl na ko̱r ɛ gua̱n bɛɛl a cɛ bä gɔaa ca gɛn dee lat ma tëëk lɔ ma i̱. Ma tiɛɛr ɛ nyɔt cäŋ kɔ ruac kɛ go̱l yɛ go̱o̱k. Ɛn ciɛn ɛ nyɔn pan lo̱k ni thuk jiäk ɛ cu wec na lo̱c cuaal mi dee gam go̱l lo̱c kɛ jiääk. Kɛ kar wany dun mi. Kul wecda bi go̱l ɛ wä ŋuaŋ raar kɛn can kɔn ɛ yɛn nyaatɛn kɛ ŋuɛt ɛ cu nyaal. Ɛn cɛ bi lo̱ŋ na piri. Ci ga̱a̱c ɛ nöŋ nyal wi̱c ciɛ rɔa. Kɛ duel cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yuk kɔr gup. Ci ga̱a̱c ɛ nöŋ nyal wi̱c ciɛ rɔa. Ci ga̱a̱c ɛ nöŋ nyal wi̱c ciɛ rɔa. Kɛ duel cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yuk kɔr gup. Ca lum dee duɔ̱c thia̱a̱ŋ ɛ kun ba̱ny ci cuɔ ban man rɔm ni ɣöö ni ɣöö kɛn ɛ kɛn gua̱a̱k i̱ col cuŋ a bap kɛn liɛl kɛn naŋ. Nya lual ɛmɛ te durɛ kuɛn nan luɔ̱ŋ ɛ kɔn ɛ cuɔl. Wec a duar i̱ cua yaŋ a la kuur ram jiɛk a ba ŋuɛt a ba ŋuɛt a ba ŋuɛt a ba ŋuɛt a ba ŋuɛt. Ka jiɛk a kueen wun nyal bi ruac kar guur bɛ wi̱c cu biɛt wun guur ɛ moc a kɔr rual ŋi̱c i̱ nyal. Wun ciök dɔ̱ma ni la guur yɛ kɔl. Ɔ nyal kar guur jɛ bil ko ca mat jaŋ mar wi̱c mi di̱i̱t. Nyal kar guur jɛ bil ko ca mat jaŋ mar wi̱c mi di̱i̱t. Mat jɛ ni ji̱ kaŋ lɔw cɛ waw la. Wee kɔ kɛ kui̱ ciök kɛ i̱. Mɛn nyal kɛnɛ cɔɔl gal a gua̱a̱t tɔɔt gua̱a̱m kɛ kui̱ kɛ nyal ca nyal dee thok a. Ɛn kɔn kuëë cak kɛ i̱ bi lat guɔk run walɛ. Kɛ wec mac nɔŋ kuay wa kur juɔk gua̱a̱th thia̱a̱ŋ kɛn a niɛɛn. Ni thok kun kɛ nyal kɛ kuel. Ɛn wa nɛy ni daak. Kaŋ nyalam kɔ kur biɛl kaŋ di rial ta luɔth guar kɛl ma la ŋuɛl ŋit. Kɛn ma ta̱a̱ gɛl ma karan. Kɛ nyal jɔk in ruac kɛl mi tëëk a gua̱a̱th bi kuɔn ji̱ mi ba ji̱ mut biɛl ar. Kɛ nyal jɔk in ruac kɛl mi tëëk a gua̱a̱th bi kuɔn ji̱ mi ba ji̱ mut biɛl ar. Kɛ raw a ba bɛ raw däma thiaŋ raw a kac i̱ yär kɛ mi nyuɔn yär. Wa raw kɔn can lom nyal wun mi te nin kɛ wun biet kiɛ nyär cuak na wun kɔr nyal kɛ nyaŋ gua liɛm. Nyal wala mɛ ciɛ thuan nyal mɛ ciɛ ŋɛ ci biɛl thuan ni dial kuɔlɔ ni diɛ ni nyɛw nyɛw. Nyal wala mɛ ciɛ thuan nyal mɛ ciɛ ŋɛ ci biɛl thuan ni kuɔr lak ni diɛ ni nyɛr kɛ nyaŋ. Kur pany nyɛ bo nyaŋ nyaŋ ga kɔŋ nɛn wut a kal wɔ. La be ku ke yin a pay lom ni ni ca. Kui̱ ciɛ liɛk ca mal wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ da ca gul ya kɔŋ da̱a̱ŋ ni wal kɛ waŋ. Cɔl kɔ ɣaak ma ciɛ dɛɛc. Ci ni ɣaak diaal la puɔk mac ba dap. Ku wiɛɛt a ben. Pil ni mat kɛn bɛɛc kɛ riaal a nɛy naath a dhɔŋ a lia̱a̱. Bi kur ni mi bi̱i̱n. A kɔn ɣaak liɛth ŋap a muɔl. Kuɛ go̱r go̱r bi nɛy rom yuŋ ci ni wi̱i̱ wak pal wi̱i̱ ruac nyɔɔt ɛ wi̱i̱ ŋa. Kuɛ math a can baŋ a ta̱a̱ waŋ yaŋ bä nɔŋ ŋa̱c cuec cuec ti guŋ nyam i̱ ro̱l mac a naŋ. Ti buɔ̱m ni ŋa̱ walɛ. Ruac ɛ cuk kɛ nin ka ŋuan. Ruac a lom lip a tɔ̱ɔ̱c. Wä thar kɛ däk a tual dɔŋ cä ba wi̱i̱ kä buk tin cin laŋ kɔŋ ji̱ kɛ marɛ tɛ dɔɔr cua wa wi̱c ɛn cua loc dɛ cuɔl ni kä wuɔ̱ɔ̱r. Ci na lum a kuɔth yɛ jɔk wa pal biɛl. Nyal mi wi̱cdɛ cuɔr cä lu ya tat wal kä tɔr kɛ ci wi̱cdɛ riec. Cam wi̱i̱ ma yian kä duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ ma tak kɛ kui̱ a kaw. Pal nyɔt a wec dam ma liac nyɔt nyaŋ wa thil ma ruac ŋa. Bɛt bɛɛk yet a lem ma thil nyɔt jup yɛ kɛn diaal nyɔt nyut. Lat kär ruac ni baŋ kɛn kär ma diit. Baŋ yɛn bä thak kɛ gam liŋ gam baŋ thak kɛ gam cim lik lik kɛn man. Wec na jɔw nyä ruac rɛ ti nɛy. Ɛn jɔw nyä ruac rɛ ti kɛ nɛy. Mëë duŋ mi di̱t ti lɛr ɣɔn cäŋ ca jɛ luek kɛ loc kun. Kɔn kui̱ jël mi dee tuɔɔk raan kɔn ka naar cian ni mëë wal. La kɛc a ram no̱o̱ŋ yäär. Cäŋ ɛn bä ri̱t cäŋ kɛn gɔŋ ɣaar. Ci raan puɔ̱ny dee cop yɛm a buɔ̱ɔ̱r bä ɣän maar. Mi yian ɛ jal cäŋ dee kɛ run cɛ dee jiök ci kac la ɣaa dhal ɣöö di wec duɔl. Kɛn kɛ yiëë kɛ miɛɛr ɛ wän. Kɔŋ wet ɛ nɛk biɛl ɛ cam duɔ̱ɔ̱r ɛ gac jiök. Bit kuɛn ŋuan ɣöö ɛn biɛt ɛ wät ciɛ yaŋ. Lɔm kä nyär kɔn can ci ŋuɛt jiök kɔŋ ɛ ciɛ kuën ci ŋurum mɛ kɛ yaŋ la kɛn nɛy gua̱a̱r diɛɛt. Kala ram i̱ ca yan ɛn ŋurum. Ciɛ kɔn nyär ɛn ca naŋ ɛ kuëër wun da̱ŋ ŋuan mɛ wa ben mi ruac rɔ nyɔk ciɛ ɣä kɔr kɔr. Ciɛ dak kɔn dɛŋ ci na rɔ moc ca wä thiee dɔɔr. Ɛmɛ mɛ juɔc ciɛ ɣä baŋ ɛ ta̱c ciɛ ŋa̱a̱c. Ciɛ nɛy kuëër nyaal kɔn dɛŋ kɛ biɛl. Kuɛ ruacdɛ na jɔk mi nuɔ̱ɔ̱n na kɛ wun kɔn wä go̱o̱r. Kɛ kuɛ nyaal wä bak jɛl yiëë yiëë. Ca lom gɔ̱ɔ̱n la gak yɛn yɛn. Kuɔr kɔŋ jak yɛn ɛ yɛl nyaal lom nyaal da̱r yam ŋa buɔr kɛ kumɛnɛ. Cakɛ lom nyiet kɛ yɛl nyaal i̱ can. Lom ɛ nyaal kɛ thiek ci gan man i̱ cieŋ i̱ ciɛ cak i̱ cieŋ waŋ yiëë. Cakɛ ŋɔk ɛ nyaal i̱ ciot ɛ kac lieny cɛ wee cien mi wä. Ma wi̱i̱ nya paal lɛ kɛ nyam riath mɛ. Lɛ kɛ nyam riath mɛ lom na dhɛ kɛɛl. Kɛ lɛ kɛ lɔc kɛ nɛ cuɔl ma nyam thiek kɛ ba go̱o̱l a ruɔn a bak kɛ ba gaŋ lom. Gal a ban ma̱a̱c kiɛ wuɔl. Ka jɛ ba thiek kɛ ŋaŋ nɔmɔ te do̱r kɛ jiɛk kek. Ma ga̱a̱ny a poroŋ wet a waŋ yɛ di nyin a lom. Cä nyal cuac kɛ ŋuɛɛt. Ti yan ɛ ya buɔ̱m mi kuil kɛ män diɛw dee muɔc nyi di cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mat kɛ buɔ̱m nyaŋ ɛ ŋuɛɛt. Ka nhial kuac cuɔ̱ɔ̱ŋ bi ŋuɛɛt kɛ ŋuɛɛt. Ba wi̱i̱ rom buɔ̱m nyin a ko̱r päl. Ba jal ja̱a̱r yɛŋ. Ma ram yi yi̱ raar kɛ ti tiɛɛc mani ciɛ wen mi dɔ̱ŋ. Ba jɛ go̱r yɛŋ ŋuɛɛt. Kɛn diɛŋ bo̱r a lɛk a dhur piny thok bi ma mɛn la ŋuan cɛ buɔr ku luny. Ci bi jal baŋ mi wee thil cɛ bi diɛɛr kɛ nyɛ buɔr mi wee dhur. Kuec kuot dee cak wä palaŋ cäŋ lom nyaran ti ram gaaki. Kuor yɛ ŋuɔ kɛ buɔŋ mi lo̱k duran ya wä ni rɛɛk mi mi lat jɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba yi yɛn ŋä ruɔn. Kua ɣän wec kɛ ba kuɔny nyɔt wä rɛk kɛ lam tar kɛ mi di̱i̱t. Nyɔl yɛ ba kuut kɛ yi kiɛ mut. Kɛ tɔr wi̱c kɔ kɛ wat a bä mɔŋ kɛ. Kuth dhul kar kui̱ ku ruacdɛ lɔc nyiɛ. Ama wä ruacdɛ ca nyal ɛ ciaŋ wi̱c ɛ gäi ɛ ba mut. Kɛn diɛŋ bo̱r yɛn a kɛ ŋi̱i̱c baaŋ. La ba go̱r wun ɛ kɔn ŋäc cuɔ̱ŋ nya tuɔc kɛ piny a nyaat. Cɛ tuar kä puɔ̱ny ga̱a̱c lam. Cɛ tuar wi̱c ciëŋ kɛn mɛ ciëŋ kui̱ mɛ wi̱c wi̱c ciöör mɛ rɛy ŋɔk ɛ luɛɛl. Ba wi̱c i̱ ka̱n i̱ kɔrɔk. Nyɔl mi wi̱c i̱ cuɔr ya biɛc kɛ la jiɛɛt. Cuɔ̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱c cuɔ̱ɔ̱r ca kɛn diaal kuɛn ci pa̱ndiɛn ɛ dɔ̱ŋ ci nɛy kɛ dee guɔ̱ɔ̱r. Cuɔ̱ŋ ɛ nɛy ji̱ nyiee ca go̱o̱k ka̱m guɔ̱p kɛ da̱a̱n nɛɛni. Cä lɛ ŋäc nyal ba kuɛn. Mɛ gua̱a̱r dee ba päl cäŋ tueek ɛ bään kɛ nɛy ja̱a̱ŋ kɛ yo̱o̱l kɛ lo̱ŋ a rial. Ci ɣän bä päl nyal bä tëk ba bä päl yɛ. Ci ɣän diɛl a jiɛ nyal ci ɣän a puɔth la yɛ. Jɔak ɛ ben nyal nɛy diit ɛ ca nyuur i̱ jɔk nyiet ni tam diit wa luum la i̱ diɛɛt kä diɛw ni cɛ bia cɔw yɛn ma diit diɛl. Bä rɔɔdɛ kum nyiet ɛ walɛ cäŋ ɛ luum ci ɣän ɛ bä guɔ̱ɔ̱r. Ɛn duŋ nyiet ɛ ka jɛ ba nyal guur kɛ piny wun guur guur cɛ ruac nhɔk ba luɔm lɛ jaat dueer. Ruac ɛ nyal mi nɔŋ nɛy ci luɔk ka ciaŋ ba jɛ nɔŋ ben. Wek bi luaal thɔɔr rial cuɔɔr bum ruacdɛ ji̱ cuɔl nyam ɛn dɔɔŋ. Guur nya go̱o̱r yɛ lam. Mi go̱o̱r ɛ nyal kɛ piny bi ruacdɛ na kɔn wil. Bɛ jɔɔc ɛ mirmir bä bap. Luɔm ɛ man yɛn ɛ kaar ci naath bi thi̱i̱n. Wä jɛ ma thɔŋ nyaat. Min da̱a̱n cieŋ wä gua̱a̱ mi cɛk cɛk. Kɛ raan wä wi̱c kuɔl yɛ bi yɛn ɛ wä cieŋ waŋ. Kɛ nyal ɛ waŋ nyuɔ̱th cik rɛ lum juni nɛn ɛ cany cɛ lɛy ŋuan wä da̱a̱r ɛ wä kɛ tɛŋ yɛ kueth kɛ laŋ cieŋ rɛw. Da̱ŋ nyaa go̱o̱rɛ lum nyal pek ɛ man kɛ nyal lum i̱ cie nyaa. Kɛ wä nyal kar wä nyɛ pa̱a̱t. Ca lum yɔw la wa bia maar. Kä maar mi te liŋ wän dua kɛ waŋ cie maar mi dee kar kɛ guay cɛ wä diɛt cie waŋ. Ɣän dee wä nya ciam nya thi cie liŋ dɔɔk. Kɛ dee tɔrɛ mɛ kuoth yɛn liŋ yɛn gat cie maar tɔtɔ. Kɔn mal kɔ wecdan malɛ. Kä ji̱ gua̱a̱th cuun mal kɛn gua̱a̱. Ɛ tɛth lɔc mi gua̱a̱ kä kɔ la nɛ wal ɛ ci dun. Ca lom yɔw la wa bia maar. Kä maar mi te lim kɛn duaak kɛ waŋ cie maar mi dee kac kɛ guay cɛ wä diɛl cie waŋ. Jiɛk mi ŋɛ da̱a̱r ɛ jɛn ɛ lo̱k ɛ guur ɛ nyär mɛ mëë bi kuën ɛ daw cɛ kɛ ji̱ ci ŋuaŋ a bia bi lo̱k mi jiäk ɛ liɛl. Ci nyiɛ naath bi nhɔk. Wec gaŋ gua̱n ŋäc na guur ca jɛ dee nhɔk ɛ nyaŋ ɛ mi dee mi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Lɔŋ ɛ nɛy ɣɔn dɛŋ rial kɛn wet ɛ ŋäc maar kɛ pɛl kɛn rial ɛ guɔ̱ɔ̱r ɣän ɛ nyaŋ mi jiäk ɛ ba tuɔc. Nyaŋ na kɛ diɛn ŋuɔ̱n ɛ wec kɛ diaal kut ci diɛw la dee kut. Luɔ̱m mi lat kɛn mëë ka la ba jɔk ciɛ bɛr kɛ. Ŋɛ nani jɔc jiak in dɛŋ ma bal wi̱c in ɛ cuɔr. Buɔ̱m kɛl mi ciek mɛ mi nin. Cä nyal jiök mi ciɛ lo̱k. Dany nhiam dap bi lo̱c YouTube cɛ rɔɔd bi nyɔk. Duɔ̱ɔ̱r nyal mi ciɛ lo̱k. Dany nhiam dap bi lo̱c YouTube cɛ rɔɔd bi nyɔk. Wurɛ nyal ba lum ruacdɛ col luaak a tem nyɛ ma thɔŋ ni wä nyɛ. A tɛk piɛŋ nyɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ. Dee wee tha̱a̱ŋ. Ci lëbɛ na baaŋ kaŋ yak pɛy dee ɣän lɔk ko̱r mɛn ben duul dee ɣän gat naŋ. Ba rom ŋäc nyɛ. Da̱a̱ dee diw. Nyaŋ tuuc gat nyɛ dɛɛŋ. Wi̱n dee wuni yɛ ti ka̱n gat. Wä nɛɛni. Kɔnɛ kueth kɛ wëëw kɛ kuɔth kɛ kulaŋ. Gɔl ciɛ nyɛ biɛl köör ɛmɛ. Ciɛ gɔl ma pany kä ciɛ gɛw. Ɛ gua̱k wun ɛ ŋa̱k ni ɣöö tëë ya̱a̱. Ci gɔl gɛl ɛ dɛm mak cieŋ ɛ pet diɛw di̱t luek. Ci wɛɛr ɛ luɔc dɔɔr ɛ a to̱o̱r. Dak ɛ dak jɔɔr i̱ rul nyuɔɔn. Wec cɛ bi pi̱i̱th dhul thilɛ jiɛɛŋ mi jiɛɛk ɔ. Bɛ kɛ ŋuɛŋ ɛ ba kɔr. Wec liŋ bi jiɛɛŋ bi raar. Nani jɛ thot cɛ kɛ wa i̱ ji̱ rɛw. Nak dee kan wun ɛ. Kan mi na wa wä. Tuarɛ wi̱c kɛ kuth thoc. Jɔrɛ wɛrɛ jɛ kap ben toc. Jɛn a pay jɛ kɛ tuarɛ tëë thi̱n. Ɛ tuar mi tëë run ɣöö ci rɔl nyɔn. Tëëkɛ kuäär mi bi liɛn ni ciɛ nyɔk la wee bä yɛn. Ci dee kɛ diaal cuŋ wä bal karaam. A cɛ ŋuɛ yɛn a ka̱a̱n. Ci nɛy la̱ny rɛy jɛ gua̱a̱c ci wiɛɛr. Ɛ wee dee Kuɛ dee nyɛn ɛ la luɔm thi̱n ɣän wä nɛ cuɔl kɛ bul kɛ dee jal kɛ ma kuac juaac. Luɔm ŋä nɛy kɛ run diaal thal ji̱ run diet dueer i̱ ciɛ wurɛ kɔn mac. Ci luɔm ɛ ɣɛɛrɛ rɛɛ la ŋuɔk ɛ wä banda. Pɛn di̱ŋ kuac ɛ luɔm nyal cɛ ji̱ ŋa̱k ɛ kac li̱t yään kuac ɛ rɔ wä kuɔ̱ɔ̱ny. Cɛ bil thia̱a̱n ɛ luɔm nyal ci cieŋ yio̱w i̱ cum. Ci ni ciek i̱ ci diw. Ɛ jɛ dɔmɔ te di ci karan cɛ thuɔk. Kaŋ liŋ yɛn mɛ yuac. Gua̱dhɛ dan kɛ run tɛ kɔn. Ɛ jɛ ni ci karan cɛ thuɔk banɛ wä wä kɛ wä nhiam. Ɛ tɛ kɔkiɛn. Wä jɛ ni mɛ jɛ na kath ti nhiam cɛ kɛ min cɛ lar yɛ. Jɛ kath ti nhiam Wal nɛmɛ lath jɛ rɛc in ka̱thi̱n nɛmɛ ka̱thi̱n tɔ luɔny buɔy. Kɛ cäŋ kɛ pay 5 kɛ cäŋ 25. Pay 5 cäŋ 25. Kä ruɔ̱n 2020. Puɔ̱nydɛ dee lɔny. Ram kɛl mi ŋa̱c ni puɔ̱nydɛ cien la kɛ liɛŋä ni jɔwdɛ. Mëë dan ni cɛ tuar kä Adith ca jɛ kä ni ka̱thi̱n mɛ. Cä cu tɔ̱ ko ni mëë dan ni kɔn ti tian ti ni kɛ la bi kä Nathɛr bɛ ben kä kɔk kä Itaŋ. Ani ben rɛw la ben tuarɛ. Mani mëë nɛn warɛ jɛ ni kɛ jɛn run thiak thiak ti kɛ 79. Amäni 80. La nɛ wä ni wi̱i̱diɛn kɔnɛ ma̱c ni cuɔl diɛŋ kɔ gat way cuɔl diɛŋ. La nɛ wa ni kɛɛl cu ni bul juc ni kɛɛl wä kuany lual thuan mɛ puɔt kɛ bul lu mɛ däman ni pur ni pur ni pur. Ɛ jɛn wä lot wä jɛn da jɛn dan jɛn pek tuarä ni mɔ banɛ gäk yɔ mi cɛ thuɔk bä jäkä ram min go̱o̱rɛ. Kä yɛn ni kɔŋ bia liɛŋ, and then it is the last time for it. This is the deadline for it. So bä ki bä lath kä seven place. Bä nɛ bä tɔw kä bi YouTube naŋ bɛ tɔw kä bi our live bɛ naŋ. Ani bia tek mal ɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram in kun nɛ mɛ lɔ lath rɛc ɛn Bol Bol rɛy Bol. Jɛn ɛn länh ɛmɛ rɛc kɛ kui̱ kä ɣöö ca thiec Bol Col kä cäŋ kɛn ɛ thiec bä ŋot dee lath rɛc kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ ca gua̱a̱th kɛ kui̱ ko̱l a kinɛ kɛ ŋɔak tëë kɔn tëë ca la̱t ni wal ba kɛ serve. So banɛ tekɛ mal ni wanɛ mɔ. Wut ɛmɛ dɔl lɔc bɔy kä Ciɛ Waŋ kä Gaa-jiök kä Ɣaak kä nɛy ti la cɔal i̱ Ciɛ Liɛm. Thok duël in tɔt yɛn.